Guinée Musique. Bienvenue ka Guinée Musique ɗo, abonnez-vous et partagez aussi. Ɗon anndi Guinée Musique on ko fii fow. Guinée Musique on ko fii culture Guinée on e kala ko tawata nawra e culture Guinée o yeeso. Voilà la famille, yare hannde kam meɗen addani on ɗo nouvelle entre Safiatou et Aziz. Retrouvez-nous après la publicité. Haray o numéro mo on ɗo yiide ɗo, ko seeɗa faalaa ko créana ma chaîne YouTube walla page Facebook, hara an kadi a waawa heɓude nafa ko jokkuɗaa ko, walla hiɗa faalaa ko gérana ma YouTube ma on, hara a kontaaka e. Voilà, haray hannde meɗen addani on ɗo Safiatou kañuma e Aziz, ɗon anndi kamɓe kadi couple maɓɓe on ko ɓe meilleur couple ka cinéma la Guinée. Voilà, haray ɗon anndi bi kamɓe ɗiɗo ɓe yiidi ko ɗum woni ɓe seedaali kamɓe ɗiɗo. Voilà, haray non en yii ko feƴƴude ɗe balɗe ɗo ka réseaux sociaux, kon ka TikTok ji maɓɓe. Voilà, haray non jama on no lanndaade hana Safiatou e Aziz ɓe faala jommindirde, si ɓe faala ka jommindirde, parce que ɗee ɗo balɗe ɓe yiide ko Aziz woni publide ka TikTok makko kon. Voilà, haray menen kadi Guinée Musique, ko ɗum woni ko men faami ton, haray Aziz e Safiatou haray bientôt meɗen anndi ko ɗum woni ko ɓe programme bientôt mariage maɓɓe on. Hara jama on ko soutenuɓe, wallitooɓe, ɓay ɗon anndi ko wakkiliiɓe daraniiɓe culture Guinée on ka wallu théâtre. Haray